Karibu sana mwĩthukĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩĩtha kũyĩvundĩsya, twĩĩtha tũikũlany'a makũlyo katika mĩsoa ya Mbivilia na kũmĩsũngĩa nũndũ wa kwĩanĩasya mĩendelenĩ yitũ ya kĩla mũthenya ya Mũklĩsto. Nũndũ wa kwĩanĩasya mĩendelenĩ yitũ ya kĩla mũthenya ya Mũklĩsto. Ĩsũngĩo nĩyo, ĩkũlyo nĩyo yĩ, yĩla mũndũ wamina kũmwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wake, w'o nũtonya kwaa ĩngĩ? Nĩ ĩkũlyo tũkwenda twĩkũlye. Yĩla mũndũ wamina kũmwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wake, w'o nũtonya kwaa ĩngĩ? Yĩla wamina kwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wa thayũ waku, yo nũtonya kwaa ĩngĩ? Ũsũngĩo nĩw'o, aiee. Mbivilia ĩmanyĩasya kana nĩmũtangĩĩe tene na tene. Yĩla mũndũ wamina kũmwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wake, w'o nũtonya kwaa ĩngĩ? Yĩla wamina kũmwĩtĩkĩla Yesũ ethĩwe mũtangĩĩi wa thayũ waku, yo nũtonya kwaa ĩngĩ? Nũtonya ũvalũka ĩngĩ? Mbivilia yasya aiee. Mbivilia, aiee. Mbivilia ĩmanyĩasya kana nĩmũtangĩĩe tene na tene. Ndeto ii wenda ũisome ĩvukunĩ ya Yoana kĩlungu kya 10, mũsoa wa 27 mpaka wa 28, kana ĩvuku ya Alomi kĩlungu kya 8 kwambĩĩa mũthya wa 38 kũvika wa 39, kana ũsyoke ũsome ĩvukunĩ ya Evelania kĩlungu kya 7 na mũthya wa 25. Ĩkũlyo nĩ, yĩla mũndũ wamina kwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wake, w'o nũtonya kwaa ĩngĩ? Ethĩwa wamwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto ethĩwe mũtangĩĩi wa thayũ waku, no wae ĩngĩ? Ũsũngĩo nĩ aiee. Mbivilia ĩmanyĩasya kana nĩmũtangĩĩe tene na tene. Ndeto ii wenda kwĩthĩa ĩvukunĩ ya Yoana kĩlungu kya 10 kwambĩĩa mũthya wa 27 mpaka 28, kana ũsome ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya 8 kwambĩĩa mũthya wa 38 mpaka 39, kana ũsome Avelania kĩlungu kya 7 kũvika mũsoa wa 25. Asante sana mwĩthukĩĩsya, na ũkũlya kwa ndaĩa ũkavikĩe kũshare channel kyakwa, subscribe, na ũicomment, na ũilike. Thank you for watching my content, and I appreciate everyone. Goodbye.